Centrafrique, l'autre berceau de la rumba. Au cœur de l'Afrique, la Centrafrique a chanté avant d'écrire son nom dans l'histoire. Bien avant les micros, avant les studios et les disques, elle vibrait déjà au rythme de ses tambours banda. Aya, Yakoma et Nangbaka, les voix montaient dans des villages comme des prières. Les balafons répondaient aux pas des danseurs. C'était la musique du monde, avant le monde moderne. Mais un jour, la modernité arriva. Avec la colonisation, les routes, les bateaux, les ondes, et la Centrafrique entra dans une nouvelle ère sonore. Des jeunes musiciens, curieux et courageux, partirent étudier, voyager, découvrir. Ils écoutèrent Cuba, le Ghana, le Congo, et revinrent avec des guitares, des vinyles et des rêves. Ainsi naquit la musique centrafricaine moderne. Au départ, Bangui n'avait que sa tradition, mais ses enfants, dispersés dans la diaspora, allèrent semer une graine nouvelle dans toute l'Afrique centrale. Des noms comme Jimmy Zakari, surnommé Jimmy de l'Hawaïenne, Prosper Mayele, qu'on appelait Prince Mayos, Rodolphe Bekpa, alias Maître Bakers, Dominique Eboma, Marcel Joachim Vomitienda, Jean Magalet, Jean-Marc Lezoa, tous ont porté la Centrafrique dans le cœur vibrant de la rumba. Ces artistes centrafricains, membres d'orchestres comme Makembe ou Tropical Jazz, ont côtoyé les Congolais, les Camerounais, les Ghanéens, et ensemble, ils ont façonné ce qui allait devenir la rumba congolaise. Car avant d'être congolaise, la rumba était africaine. Une fusion de rumba cubaine, mambo, merengue, high life et rythme du cœur africain. C'est par la radio Brazzaville, installée par le colonisateur français, que ces sons venus des Caraïbes et du golfe de Guinée ont enflammé les esprits. Mais ce sont les artistes centrafricains, souvent expatriés ou de retour d'Europe, qui les ont adaptés, traduits, africanisés. Leur manière de jouer, leur accent sango, leur sens du rythme local ont donné à la rumba une âme nouvelle, plus terrestre, plus panafricaine. Puis vint l'indépendance. Bangui se réveille libre. L'État crée des orchestres nationaux, des ensembles modernes. La musique devient un drapeau, un espoir, un cri de renaissance. Mais faute de politique culturelle forte, cette musique reste dans l'ombre, éclipsée par la popularité congolaise. Pourtant, les Prosper Mayele, Jimmy Zakari et Eboma ont posé les premières pierres du temple musical d'Afrique centrale. Ils ont ouvert la voie à ceux qui viendront plus tard. Zokela, Makembe, Idil, Mamba. Aujourd'hui, la Centrafrique reste un berceau discret, mais essentiel, de la grande histoire de la rumba africaine. Une musique née des brassages, des voyages, des douleurs et des espoirs. Une musique qui unit le continent comme un fil invisible. La rumba n'est pas seulement congolaise, elle est africaine. Et dans son cœur résonne encore le souffle de Bangui, le balafon des ancêtres et la guitare hawaïenne de Jimmy Zakari. Car la musique centrafricaine n'a jamais été une imitation. Elle fut une source d'inspiration, une racine parmi les plus profondes du grand arbre musical africain. Bangui, cœur battant de la rumba. Hommage aux pionniers oubliés, Jimmy Zakari, Prosper Mayele, Dominique Eboma, Rodolphe Bekpa, Marcel Vomitiende, Jean Magalet. Une idée de Eti Pacheco est réalisée par Sambaba. Vous pouvez retrouver des infos sur le site de Mazaki, le site des musiques africaines et centrafricaines.